Selamat Pasca Paduhong Madihita Manginang Suaksongonima nang dianak penami Nabo sebelum Tabuk kama perminggota Parede Mahita Siap kuede 622 Ayat sada 2 tul. Jongjong Mahita. Marah hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di perbadia na tu mopalangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani nunga tutu hehe ibana ariodo jina dihon ni Jehovah marul pulup jala merlas ni roha mahita disi batu naung binolok koni akka pada bagas imagabe batu parsuhi pinamasa ni Jehovah doi halongangan doi anggo di matata. Haleluya. Haleluya. Martangyang mahita ale Tuhan debata para siroha na sumurung didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhani mahami asauduk hami tulo meniroham jalahot hami dihaporsiaon nature asatoktong makirim dihaheheon doho dihasangapon sugut silehononmu tu akka na porsea diho. Amen. Pudul mam. Maret data.
Stapa Yesus donamona Tuhan Yesus dopa sua las di rohada bebe las di rohada bebe dengan golong mahatana na persea di ibana dokter bahit pagobe Saita puji matuhata napa bogot rohata roha pakiri moni roha pakiri moni iya pate pedongata soko di kondi daota saluhut di surgawi Tangihon hamuma pati di debata imana tersurat di sada Tesalonik 4 ayat 14 ai molo persea hita naung mate Yesus dohot hehe sandok togi honon ni debatado narap dohot Yesus nang akka naung modding marahite hite ibana ido sahatna atong rap mangido gugu mahita tu Tuhan debata laho mangulahon pati nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu pati amin mare deita Bersembah di jolomon punjutan gugut rohaku di bangkudan itu saku saja kunduhudam saja tapasere marohatta tatopoti madusatta martangyang mahita ale Tuhan debata pargugu nasuhatu dosan para siroha nasumurung aman Tuhan Yesus si panggulu hami halak perdosa nadangolon ro tujulu ni habangsa habadiaun mi manopoti jala menganggukkan dosa nami masajok-jot warsahi hami ho marhite pikiran dohot hata dohot pambayanan nami naroai
dang huhaholongi hami ho sian nasa rohanami, doho nasa ati-ati nami, doho nasa tordinami, doho nasa gugonami, nang dongan nami, dang dos sondiri nami hubahin hami, dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatean saliling nililingna, alai nama porus mahami nuaeng tuasi ni roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami, hasesan ni dosa nami saluhutna, saurupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami, dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Humok kopita gabe dosa do ibana naso tumadda dosa dibahen debata. Asa gabe hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Dulmam. Maret dahita. Tangihon hamuma hatani debata turpu epistel pasca paduahonon natar surat di Markus 10 ayat sia sahat rodi 10 tajahama marsikat soring alai anggo Yesus naung mulak mangulu sogot diari perjolo dung ari sabati di pataridahod do dirina jumolo tu si Maria Magdalena sian ido di pabali najolo pitu si bolis. Alai dang persea na sida naung mangulu jala naung di ida si Maria ibana. Jadi dohot ma nasida ro mamaritahot satu akta dongan nai alai nang nasida dang dihapersiai. Jadi ninna mamadok nasida laho mahamu tuliat portibion jami tahon hamuma barita nauli tu nasa natinoppa jalaumma tada akka namangihut tu na persea pabalion nasida do akka sibolis marhite-hite guarhu dohot makkatahon hata naib baru
hido sahatna martua do akka natu mangihon hatan debata jala nau peopsa. Amin. Marededa. Atong rap tahatidakkon ma hapersiautai songonna hinatidakkon nidongata sa hapersiaon di sadok portibion rap mahita madok au persea debata Jahoba hido ama pergugu na suatu dosan na tumo palangit dotan au persea Yesus Kristus anak debata Jahoba na sesade imana tinubuhon si Maria nagabi-gabi siato di Purbadia andorak so habuan hido tuhata na tumaon na berni di panggungan silatus na mate terpajal bibana di hau pinosila benadoro rumitan na mulak mangolu di hari patulua na manaik tu surku lau dul tu siam debata Jahoba na manai pargugu na suatu dosan isima ibana pai mulak so tu tanon manguhumi halak na mangolu do mate au persea tot di Purbadia jaladok sadahuria na badia huria hatopan halak Kristen akan na badia do dia sandosa do dia hatai namando mula mangulu suku dengan nihala o dia nguluan na sora sudah tapi gema kor sedik
Wakil Presiden. Sumbul-sumbul kita di belasan beliau. Sadayon kapag-kapag panimotan pesta kedua. Hari panimotan kaeteon ni Tuhan Yesus Kristus. Laos pagmukeliat berkita no. Iman keliat sa ako sa di. Sonsoni nang keliat kedua. Rohot amro. Revitalisasi. Sonima. Saudari terima koordinasi.
di ultima con Tapasahan ma Kedata Hubud Mare Meda siap buku di HKBP nomor 55 ayat sada dohot udutna. Tuhan
Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti hati-hati duh pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tahi. Amin. Selamat Paskah ma upasatay mo si tuhita kamanginang. Tatangihum mahatay debata jamita dihita di pesta Paskah di hari padua ho di Tikion. Na dienit sian buku ni panurirang Yesaya bidu 26 memuka sena 10 pitu sahat rodi ayat 10 sia. Nama dok songonon tatangi humma akamanginang. Songo paropuan na gabi-gabian nunga jonok hasasangana mangae poso-posona. Mangangguhi maibana di haberniton nain. Laos songonido hada daunami siap bohim aling Jehovah. Gabi-gabi ado nak kami mangai poso-poso do kami. Hape hira alugo do na hutu bohok kami. Daktar patu pahami hatuau ditanui. Jala daksahat hutu bohok kami isini portibion. Mangurudo ianggo akan amatem hehedo muse bakkeku ngok mahamu jala marulupolo pamu akka isini orbuk ay nabur ni akka panodang do naburmu jala paruaron ni tanoi muse akka naung mate ima sahakna. Kurian itu hata nama kalacon pesta parningotan ari hamomonang ni Tuhan Yesus Kristus nagabi mabuan haheheon dihita sugut ala nunga ditaluhok kamatiani. Turput jamita di bagasat pikion padohan taringot tu keadaan pakilalaan ni bangso Juda do na julu. Nama ceduk situtu na digobarhon songon sahalak ina paropuan na gabi-gabian nong jonok hasasangana mangai poso-posona. Nomor lapatan beruntung ma akan haciti dihilala jala macai posisi tutu. Ada orang suha banget doi dihatahob bangsoi tu debata. Taringot tu nasida pakilalana doho parbueni akka nabinahin nasida sian nasagugu sian berbagai cara dinalaho patulucon sakana paluahon nasida sian nakasih taonori lumubi laho mempertahankan akka ugasan nadietong nasida nunga hak nasida ima tano haojahan nasida ale kenyataan na ba dang marparbui sudah arang sohipal bosi sudah nasa gugo nung ali patupan nasida kamanginang dibayad do siyan nasa pikiran na laudo mangido kapalupahio pangurupio tu bangso sileban dinalaho mangurupi nasida paluahon nasida siyan akka hagugutan nani habiaran nasida ima marudupon akan ancaman pangonggopon ni akamusuna ima bangso sileban termasuk ma bangso Babel. Lalu nasida mangido pangurupion marhaposan tu hagugon ni jolma ima tu bangso Mesir sian nasa gogo do sian berbagai cara nunga diulan nasida. Ala detong nasida rupani akamanginang boido bangso Mesiri lau peluhon nasida sen hagugu tadi. Diusahahod do buah bernegosiasi. Asa bui tarjalo rohani Raja Mesir nasida lau mangurupi nasida peluhon sian serangan ni akamusu-musu ni bangso Juda. Untuk bernegosiasi bukan hal yang mudah. Sudido usaha di bain nasida, bohama asa bui berhasil nego ni bangso Juda doho bangso Mesir. Asa sepakat bersekutu lau mengodihon bangso Juda lau peluahon Judai bangso Judai sian napi narukihun nasida alai ternyata songo naruk nakadingani dang marguna hapi hakamanginang
tarsongon nama nabung akka sinamot maramay manabung may manipakebeng may tupuro nama tobuk molo istilah ni nama kerejoy tukang busi ba sudah arang alay daksay ulon na dak sipul ulon na dak kipal busi semuanya ternyata sia-sia. Keadaan na songonima akka manginang na dihatahod dison songo keluhan na sida may tu dia bata gobaran di pakilalana laos panidang yung nasida may pabua matseborado di hilana nasida targogo do nasida di sitaw noni jala dia tidak kun nasida do namagoporo hape sudi akka na diula nasida dang naboy mangurupi nasida dang marpalupak hiya hape tu nasida lau parohon haluaw pasonak kun nasida palohon nasida sen akka parukilon na niya do pan nasida hati hai. Jadi nasida maka tidak ko ternyata molo dang debata na mangula semuanya akan sia-sia. Pola di baru disonang haheheon pemulihan, masa pemulihan hasusuang ni hasonangan ni ngolu ni jolma ipe sa guru ide batado na peluaho sen hagugutan ipe sa guru ide batado lau paswak ko ngolu ni jolma asa gabe sonang muse guru ide batado so ngoninang haheheon ni ngolu ni jolma tongdo guru ide bata molu nang de bata na paheheon dangaro kaheheo sugut lau tu hasonangan si jalon ni jolmai molu nang de bata na manupahi dang nalau melua hita sen akaragam ni hagugutan justru akan semakin mengalami memikul banyaknya pergumulan dan kesesakan hidup. Ay memang akamanginang elauro na sida tu satu son mangido pangurupion ale tonggo iba bangsa sila banda sida. Ternyata tidak ada yang bisa diandalkan selain daripada kuasa Tuhan. Dangarok kape nasing na boy si pangasahonon na sida asing ni huaso ni debata. Alani huren itu hatta dia mananing dohonon ni turpu jamitaon. Dia manan dohonon debata tu hita marhite jamita di pesta pasca ari padua honot tu hita. Na parjola kamanginan marhite jamita di pasado tu hita pabua debatado na marhuaso laho paluhok kita sian hagugutan. Seragam ni gorang ni akaparukilon mulu targugut tita kamanginang mulu na mga sao gugutta do hita mga sao dirita dang nalaw jupak kita haluaon dang nalaw maluay hita siyan hagugutan na taadupi kaida masungod din na binahin ni Raja Ahab ditiki manguluhon Israel utara ibana na julu sungod dia masusana na sida hinorhon ni namasa haliopotir masa musim kemarau berkepanjangan aidang taruh halibana marhiti guguna dinalaw mengatasi masalah mulu sudah bataro na paswakon asaro udan dang nalaw udan yang artinya persoalan itu dia bisa terselesaikan mulu sudah bata na pasidukon ayala na martangyang gumusay si Elia tu dia bata asaro musay udan alay mulu alani gugudo dang bui di pature Raja Ahab keadaan ningulu ni bangso Israel hati hai na niuluhon na lasong nido bangso Juda song naurut na kaningani sudi na magopodo dang adong hasil na jinalo nasida ala dang tu de batado pe nasida dang huaso ni de batado pe na dipangasahon nasida alay naing manian hurin itu hatta di tonga-tonga ning ulut taon tu songod dia pe targugut tita songod dia pe balgani akaparukilo na mabakita targugut molo nung ade bata na mangurupi hita say na paluhon na hita ala ibana do na mangatur sa luhuna ibana do na mabay sa luhuna gabedenggan tuduk do tutoro ni huaso ni de bata nasa akka na dihay siyang alon termasuk akaparukilo na mabakita targugut tahidama namasa tu bangso Israel tagan ngulu ni si Musa ditikin na terpojok na sida targugut na sida di topi ni laut rara targugut na sida di si mentok na sida di si buntu na sida di si tidak ada jalan keluar
Alayo larosi Musa di pasah pada nasida tu debata diangkat tangan na rupani mangula debata di si gudang ko na boy di bat debata laho paluaho bangsonai sian hagugutani bodo di bay mahiyang lauti asa mardalat di dalan na koring bangsonai bangso Israel taripar sian laurarai dukon ni di lonok kemuse parangan ni si Firaun asa lonong di tonga lauti asa ibul betul-betul malua bangsona niuluhon ni si Musa sian pangaleleyon ni Raja Firaun asa malua na sida siya kagugutani ujung abulo na sida manguduti padalan ni nguluna sahat tutano Kanaan naing masongoni nakita hurian itu hatta asa tu debata me hita maporus molo uju marukil hita targogot tita kamanginang suatu ta pangasahon pikirata gogota akasinadongata suatu ta pangasahon gogo ni jolma law paluho kita sian akahagugutani debataro namar gogo debataro namar huaso hola debataro na bui paluho kita seragam ni akahagugutan namar dodoni ngolutta akaparukilon nata adopi di tonga-tonga ni ngolutaon bohape bagasna bohape balgana parukilon nata parukilon yang go debata dangadong naborat laho patu pauna paluho kita siani dungina paduahon hurian itu hatta nanai sidon itu pujamitot tu hita di debatado huaso pahehehon dohot pasuakon ngolutta asa denggam Tuhan Yesus nok keheido hapataran ni huaso ni debata na pabuo tu hita pabuo hola debataro na bui paheheho jolma tu hasonangan na bui paheheho jolma siang kefanaan kepada kekekalan siap persatokinan tu ngolu nasaleleng-lelengna siap pertangisan tu hasonangan dangadong huaso na bui paucatok kita tu hasonangan tu hangoluan na baru nasaleleng-lelengna nagok hasonangani ia soholan huaso ni debata nau paheheho Yesus Kristus siang amatiani alani huren itu hatta riko matong taha porsiai Yesus nau kehei di tonga-tonga ni ngolut tabi takasma pakaporsiayota di Yesus nau kehei asa ditogihot debata hita sugut rabdot ibana tungulu na baru setelah dibangkitkan tungulu na baru nagok hasonangani salpuma akka ilu-ilu gabe solukma akalas niroha salpuma akka parukilon solukma akka sonang niroha rabdohot Tuhani alainunang ragu hita kahurian itu hatta babon arondo haheheo sugut datung gabe marujung dihamatian ni perdagingo jolma kanong mate dang sidung itak ni paretongan ni debata tuaka jolma nong mati jadi dang magopo molo mate jolma di bagasa kaburjuon bukan menjadi hal yang sia-sia kalau orang mati di dalam kebaikan. Bukan menjadi hal yang sia-sia kalau orang sepertinya dioto-otoi orang lain, tapi dia tetap mau saja sampai dia mati, herana dioto-otoi. Dang na sia-sia imana mangulu akamangina. Mulu pe satu na mati ibana herana dioto-otoi hala. Ay marsugut adong dope haheheo. Akhirnya dia Apostol Paulus do padangi do hupus-pus. Bukan sekarang tapi nanti dalam kebangkitan yang terakhir. Yang gosol nario persatokina dusudi hamatian ipe peristrahata sementara dui. Ai paheheo ni debataru marsugu akajolma dinalaho mangalehun hasonanga tu akan apursia. Doho nasatia tu debata nama kapursia Yesus Kristus naukehi. Jalan mangalehun dirina mar apursiawan. Doho mar pangoloion tu debata. Alani huren itu hatta alaron do hape haheheo cugut alo marga do hape ngolusugoti si jalo otta si hirimota lehon debata tu hita baunang ma holan akka parutunga portibi na taigil mapaina dengga di portibio unang ma hola parutunga parsatokinan na tabereng-bereng na tapaima
Ditikin ang mabanading ga kita. Ujo mabanading ga kita. Ba unang gawe menek rohata, unang gawe kecewa hita, mulu sa tabay na dinggan, alay hera na so isanjung-sanjuk kita kamanginang. Eda upa na tahirim, upa ni akan na dinggan na tabayin. Upa marsugo dun lubbalga kamanginang. Ay mulu siya jolma holan songo nido, itak nido, song tebe na dihita. Mulu pesipata si juju guarta rupani, itak nido. Alay mulu siya debata, sa lilingulut tope hita tugu-tugu, iramoti, idukung, ditopang, ditolong, jala marsugot kita, diliok kang uluat sugot. Maluas yan uhumat sa liling-liling na. Jadi macam gudang do upa nobelga si jalota siya Tuhani, perbuan niya ka na ding natabay ni. Jadi ulang ubelga tapay mahima, upa niya ka na ding natabay ni siyan dongat tajolma. Jadi sotong tarabat kita mabenading ganak kamanginang. Holan ala merasa hita orang pas tu pakila laku bah. Unang kamanginang. Upah kita bukan dari manusia, tapi dari Tuhan. Di hari akhir cukup. Kemudian itu hatta di dalam kaning muse de bataru na boy pasuang ngolutta. Nama date nama dele sudina boy di pasuang de bata alani molo adompe aka keda pernguluan nasi bata tabulus. Ada pasang surut terus mahita merpakiri untuk de bata. Aisongon nama satu bangsa Juda, ada masa mereka itu jatuh, ada masa diangkat kembali, dibangkitkan kembali, dipulihkan kembali. Jalan marhuasol de bata patu pahori. Napelilingnya lagi 70 tahun di Babel. Songon nani hilalani torok palaki na di habuang Babeli dan mungkin behami ibu muda tu tanami nah, tapi bagi Tuhan tidak ada yang tidak mungkin. Ternyata boru nasida mula. Boru nasida ditaruh muse tu Jerusalem. Boru muse mabangun bagas joro nasida. Boru mangolu nasida di sisongon nasomal. Marsuan panin. Babutina sampai sonari arung alahi kan? Sampai sonari arung alahi. So nama aku. Walaupun dulu mereka itu 70 tahun sudah di negeri orang, jala hutana nunga di soluk kalak, jala nunga masarsar, ternyata Tuhan yang berkuasa untuk memulihkan. Bukan ada hal yang susah untuk dikerjakan Tuhan. Buidu muse di pasuang ngolu ni bang sonai. Jadi songoni manang dihita di pahehedo dihita nuai semangat menjalani hidup. Ayo hidup nak kangen ini songo sorohani pada hati. Bukan selamanya kita itu terpuruk, bukan selamanya kita itu menghadapi paruh kilo naborat. Tuhan itu bisa memulihkan kembali keadaan kehidupan kita. Itu makanya itu Apostol Paulus tuhuria rom marlas niroha mahamu makirim jugul martangiang. Omma napinasa ini debata tuhita kamanginang di pesta paduahon Paskah pandingotan hahehiun ni Tuhatta Yesus Kristus. Alani unang mata pangasah guguta. Mangulu rakdo Tuhani mahita. Ta porsiay ma Tuhani tu ibana mahita mapurus molo ngade bata dongata perguguan na mahita paluon na mahita sela kahagugutan donganan na mahita tukul-tukulan na mahita jalan marsugut haduan. Di hari paruhuman na perpudi pahehiun na mahita. Asa rapi tadu Yesus di surga hasonangani porsia mahita disi akamanginang gabe gugu mai dihita semanga mai dihita di tonga-tonga ning ulut taun mabain akan nadenggan tanpa melihat pamri sia joma tu debatama taigil sia debatama taigil upani akan nadenggan natapatupa songon hataridani hauddu hotta tu debata songon nani igil di debata siap bangsona bangso Judai. Amin. Martangyang mahita. Mulyate madiho ali Tuhan para sirohan na sumurong na madjakok kami gabi bangsom parjabar di haluaw naong pinatupang. Tutu Tuhan, dangadok kaheheon, molo soho na patupahon.
jala hodo mual ni pangurupion dala kaluar di hami nang siar ragam ni hagugutan nang sian hamatian na saliling-liling na doho sian panggosa-gosaon ni si polisi atong Tuhan pahibul maroha nami makaporsiai ho asa tuho hami marhaporusan marhauduhon jala ho nahuoloi hami Tuhan disudi gulmi di ngulu nang akapabahinan nabibi debata Jehovah manangi pasu-pasu mahami huriam akabipi pasar minggu secara khusus koma Tuhan marmahani hami galup marsada-sada roha daging nang tordinami homa Tuhan na mangarajai asa homa na marmudu-mudu sudena ruas ni huriamon sian na met sahat rodi nama tua saliling di hasia ngomong kami Tuhan odihu kami dongani hami pelua hami jala dari sogope leho matu hami haheheon Tuhan ngeluan na saliling-lilingan agok hasonangani marsangak maho Tuhan di bagasan ngulu nanibi amin. Kemudian itu hatta ta para dema piliata pilih paduahon doho pilihan tu revitalisasi huhut marede sia bukede nomor 22 tapi leho madi bagasan kelas di roha Rimba hita jongjong.
koma peliata martangi yang mahita. Ale de batama namin na di banua gijang. Horo haroroan ni sa luhut si lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat kami masiyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gebe uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhok karajaw mo dito nga to nga di huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utada hami godang ni si lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alayama namin na di banua gijang, sa ipinarbadia maguarmo, sa Roma harajaw mo, sa sao malo maniroham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa daryon hangulua siya pari. Sa madusa nami songop panisa nami, didosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangutsunan. Palua mahami sian pangago. Hai ho duna Buddha harajaun duhut hagukun rudi hasagapun saliling di leling na amin. Jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhatta. Di pasu-pasu jalali ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homma damena tutodip. Oras ma dihita ka manginang.